Ani bihik pregnant no phanto phiyok liya hai se, ani bihik pregnant. Ani bihik pregnant tamo hai se bui kwlango. Thangnai sal kisa swkango Khowai Tulasikor Purbo Ranagar ADC village no Tipra Motha rok ponchayat chalogwi tongo. Phiyaba BJP ni adong rok bo Purbo Ranagar ponchayat no chaloknani sanmani. Phiyaba aphuru Purbo Ranagar ponchayat nogo kok banglaikha BJP tei Tipra Mothani bisingo. Aphuruni simino o kok banglaimani mung paiya BJP tei Tipra Mothani bisingo. Phiyaba miyani patimungo koktwmani bisingtwi saimankha BJP ni khoroktham adong Tulasikor BBC o petrol ranani hinwi thangmani jorao Tulasikor hati kwcharo kasuwi bujakha khoroktham BJP ni adong. Mung Birhomala Debbarma, Bimol Debbarma, Rahul Debbarma hinwi koktwma. Paithago tongkosong tongnai buma Randini bwsa Khabai Debbarma no buma berma tei horkok paidi hinwi dukano hormani biruma paiwi nogo thangwi kiphil phuru BJP ni samung sitra tangnairok bai lama kasuwi bujakha Khabai Debbarma. Phiyaba tini hinkhe miyani hor jwlai jwlai hor thwisukya ni bagwi hor jwlai ubrimkha. Tini haino hai BJP tei Tipra Mothani bisingo. Paithago BJP ni Tipra Motha ni neta Sutom Dorni Debbarma ni nogo chopropjakha Tipra Motha bai. Ani bihik pregnant no phanto phiyok liya hai se, ani bihik pregnant. Ani bihik pregnant tamo hai se bui kwlango. Bui kwlangjago. Ani bihik no phanto bui kwlang thaga pregnant no. Hospital o teisa ma phaikha. Tamoni bai miya tamo already sai paikha. Tini phungo hotat kore borok asra ar hara asram bari joto dol miliwi hotat kore phai bolo ani nogo attack khaikha. Norok nukha nokni thani to footage tongo. Pusta kwrwi kha nogo hai se. Ani othocho ani bihik pregnant no kono borok phiyok liya. Ani bihik pregnant 8 mas. Komsi ba borok phano phiyok kwlang khai chakha. Bohogo lathi rikha, thapra rikha, ani mwnai chakri khai tongo, ani mwnai bono phone do tangwi kwlang thangkha. Norok naidi thani ani mwnai no tangwi kwlangjak. Je nini hik no je bunai rokno nwng norok si sini rwkha boni borok. Dipasmel Debbarma, Bhupen Debbarma, Khokesh Debbarma, borok logi borok twi. Bobo amchai rokni borok, obo ki nwng amchai ni local amchai ni da na phatar ni? Local borok, local Khokesh wngwi sini Rajnagar ancholi borok jotono Bhupen Debbarma bo tei baki sara ashram, sara ashram bari borok 100-150 borok tongya. Hajar hajar borok tei amchai attack khai. Hingke nini nogo tam tam rok khaidi? Pusta kwrwi kha, jeta fridge, TV, joto, khaba, gas, joto no kuno kwrwi, gari dike tono, gari dike no ulta hai bohok lang thangwi. Nini logi songni wngkha sao 8 mas hinwi, tabuk se jora kuno report da mankha? Report maya to tabuk tei abo dak se mana report manai. Norok se mana bohok phone do lathi rikhe na kitam khai khana. Je o patimungo tini jotoi kebo naimwthang rok thangwi sosoikha. Kebo phaiya bo naimwthang. Phaikha eko SP rok thanglaikha, DSP rok thanglaikha. Phaimani pore borok tamo sa no? Borok sabo abo action na hanai, naigena bisi action na. Tabuk se jora khorok bwswk rok sak bukhuma khaio? Sak bukhuma ani bihik bai ani mwnai. Tei teibo borok phai tongo, tei kaisa family poribar phai tongo, borok bo nogo shooting bujak kha, Soito Debbarma ni nogo. Haino norok naising tongo. Sakani, bobo hai wngkha o patimungo nwng bwtwi hai no tini bike bokhok jakha? Media no khobwi no hambai. Ang tini sarigo ang sara chanai borok wngwi sada paina phaimani gamsa o kanjak. Sara paina phaitani bazaro at kaisa o nugwi ang bike berai ma kharkha. Bike berai khartani ani bike bahamo hai wngjagwi bokhok kwlangkha obo siliya. Tobe bokhoknai rokno sinio ang. Tobe omo hai bokhokmani khobwi chaya. Tobe mo bike ni ani mo je bike bokhokjakmani o borokno action nahana nangnai, tobe action nahaya khe aboni bisingo ang action nahanai. Tei tamo tamo wngkha patimung tini Tulasikor hatio? Tulasikor o patimungni bisingtwi hinkhe ang niso nukha party office bokhokjak, erpore Purbo Rajnagarni party office bo bokhokjak nukha, erpore iko ang nijibo bazar no kutulya kho, tabuk sujor tei police rok phai ani bike no phunuknani hinwi tong tongo o jaga. Nini mung hwnkhe? Ani mung hwnkhe Bhupen Debbarma. Para? Para hwnkhe Purbo Rajnagar Haricharan Chaudhary parani. Tamo khai emne nwng? Emne khe ang kono khaiya, agi to mangso bebsa khaio. Hwnkhe tabuk hwnkhe to mangso bebsa khailiya, nogo rubber dok rao, erpore nogo tongo. Naki party bai kunu involve tongwi da tini nini bike no omo hai khe bokhok kwlang? Party bo to thango phaio. Joto baino ma tongo. Hinkhe to abo party no chwng to party no torjagwi to tongwi lab kwrwi. Hinkhe borok khai party no torjagwi se omo hai samung khai hwnkhe to abo chaglak le. Obo chaya bwle. Hinkhe abono no ang sana muchungo jara bokhoknai rokno police rok khanani bisingtwi no ba tini horni bisingtwi no borok action naha nangthon, tobe action nahaya hwnkhe ang ni iso phano ma bwchanai. Aswkno kok. Sab san sadi. Sagan. Tini je Tulasikor hatio je party office bokhok laimani karon tamo wngwi patimung wngkha mo? Naidi, nono media ni belai no hambai. Tini sarik pango. Romdi aphuru koitrok bajino romdi, 5ta rok ding khna. 5:30. 5:30 ni kobo. Tulasikor naiki Sudom Borsong phaiwi. Oro o Sudom Borsong ni sobo borok wala lai phung ang saimya soi wala lai tang wala lai kya. Wala lai borok tom phaikhe sini party office no phaiwi. Hothat sakai borok 15-20 jona 25 jona moto phaiwi party office sakai tang party office tom dus wngkha. Bok tam naiba. Jodi je kunu lai khe amo kusung bai kok salai ma party ni elakar borok tong kok salai ma kamu. Je Sutom Bor bo bolong ni BJP ni vice chairman bo bini netrite tini hai kai borok no jodi borok da bolong twi hothat khe phai party office age Tulasikor borok bok lang khai moi kaham nai ba botom nai ba. Ang wansukmani bini logi jara tongnai rok. Abo nichoi CPM ni cadre rok nai nang kha khaio. Abo chwng to tini oro jut wng laijak. Tipra Motha, IPFT, BJP, chwng tin doliyo jut. Eba raijo kaham khaina bagwi chwng tin jut wng laijak. Tini mo jut wng laijak bisingo Sutom Bor. Tini vice chairman bo hai khe bo phaiwi bini borok kauma twi tini te party office no bo kwlang thaka. Eba haste lukurok no nai norok wansugwi naidi. Je tini je Sutom Bor bini logi je tongnai cherai rok chwng khwnao nai khe jono CPM ni cadre rok hinwi khwnao. Tini borok chwng BJP hinwi borok ekta atike ekta asa se tarwi tongo. Ari elakaro noro Tipra Motha, chwng Tipra Motha phaimani pore chini elakaro kintu santi sringkhola bhabe chwng tongo. Koyek din dhore je Sutom Borni netritwe elakaro hoi hela khai borok tini kintu elakaro ekta osanti khaina bagwi chesta khai tongo. Chwng Tipra Motha rok chwng oro joto pal pai sobaijak. Ani gana o district president tongo, Tipra Mothani YTF district president tongo, chwng joto pal. Hota cha phai se mukun khaisila maliya. Borok bukhuk agoi borok thang paibai kha. Ahai kai chwng phai nukha belai dukho nangkha. Mono tei jodi khana haste o jodi kono jodi moni kono khana phung bisi action jodi wnglai hangka kai kono salai hangka kai chwng bo nainai. Purbo Rajnagar bini no sono boni nok bo naki Purbo Rajnagar simi tong mano bo wansuk tung aboni bagwi no haste ni jora okra chakra takhuk bukhuk sanai. Tipra Motha rok bubagra netritwe 2021 hoite chwng phaima pore kono violence khe kono bulai toklai chwng khaino norok media rok nukkhuna. Chwng Tipra Motha rok phaimani pore no kintu Rajnagar o chwng thanda thanda babe santi sringkhola khai tini tongo. Tini oro hothat kaiwi omo hai ekta 15-20 jona cherai rok omo hai khe bo del del chuwak nungwi tini hothat khe phaima thai bohok kwlangkha. Mo kono roiso tongo, mo kono karon tong manna. Chwng adilani kok tongmaya. Tini je kono khe bo ekjon bolongni vice chairman. Chwng pura kok salai ma khamu. Tamo Tam naiba bo? Tam naiba? Aboni bangwi chwng ei je Tipra Mothani wngwi chwng tini bono dirkar janogo, bono selemung dam janogo. Khanani bising jodi mo part office no jodi sothik bhabe jodi tang riya hingkha kai, achugwi jodi bap sani hingkha kai, moni program chwng kintu yakar glak. Chwng yakar glak, chwng nainai hai. Kaibwswk part office tini swbaijakha? Ang khnamani, chini Purbo Rajahat part office tong lama kinaro thangtwi naki, abo swbai kwlangkha. Abo swbai kwlangkha bo. Tai kaisa Sobiroti nogo bo kwrwi, oro elakar bo kwrwi. Naki Sobin nok rogo borok. Naki dum damai khitarwi tan tano kwlang hai sing khwnao. Tini oro bo bike bo kwlang thangkha. Je Bhupen bazar phaijak, bini bike no sini borok bike bo kwlang thangkha. Matro 25, 20, 25 jona cherai rok. Hasteni lukurok sana muchungo. Mo oro kemni huskani mulok tongo. Oro tini chini hasteni, chini je jut no, chwng pal khai tongno, nomo chwng rajyo chwng unnot khai nai tongmano, mono kasona bangwi, oro kunu na kunu sorojontro tongo, abo bangwi tini borok hai kaiwi, tini muti khai golai tongo, khai bo khogoi mano, mono sini naharmung bo. Jodi mono sothik bhabe chwng jodi borok jodi cheri ake bong uchu uchu level ni borok rok, BJP ni borok rok, mono jodi sothik bhabe bono nai poi, bono nai ang cheri ang khai, chwng kintu mo sini nai nai. Sagari sir, tini je oro nwng phai nuk phaikha Tulasikor je hatini party office Tipra Mothani je bokhokjakma twiwi nwng tamo sanani? Puilano chini media person no hambai yapharo. Puilano ang belai kheno o patimungno selemung janogo, selemung oboni no ang yapharo, tamni hinba omo hai samung borok sitra sara bo khaiya. Tini chwng oro taising anslai swkang sanai chini block president khuktwi khnakha, sarik dike o kisa tam kok banglaikha. Kok banglaimani yagulo tam wngkha tam sokha chwng siya. Tamo khe kok bangkha hwnkhe kunu sajaknai tongkhe ain tongo, prosason tongo, aro thangwi bo FIR khaima kamo. Chini o party office omole tam khlaikha ba? Chwng haini bagwino je khlaikha chwng khnakha Sutombor ni netritwe oro bishesh bhabe khna phaikha, Sorojit hinwi, Soityo Debbarma hinwi bono main netritwo ri tongkha, ragimung manwi amtwi hin khna phaikha. Obono no ang tini sana muchungo. Talnwi taltham swkang abo hai kheno borok chini ayang Onath Chaudhary o kaisa office no bo aphuru bo sokkha. Abono twi bo chwng kintu aphuru bo kha lok lai chwng tini nijera nijera hinwi chwng kunu salai liya. Kintu omo hai tongmung kintu chwng bo chup tonglak. Chwng abono chini block president sama haino borok jodi kha sijak santi naio, tong kwchang naio hwnkhe borok bongni ya chayano gosiwi omo je party office je khlaimani, bokhokmani, abono borok tam khainani borok siddhanto nathu. Tobe chwng as a dol hisabe omo chaya, chwng bong birudde aini bebostha ni dige chwng yapri senai, abo chwng FIR bong birudde khainai. Chwng tabuk bongni bumung rok collect khai tongo. Chwng oti sottorno PS o thangwi chwng chini FIR yaphanai. Chwng tei police no sanai, omo hai samung sitra tangnai rokno jodi omo hai khe prosroy ri tongkha hwnkhe, bongno action naya hwnkhe, kintu bwskango teibo kotor patimung bo thwimano, teibo kotor thwilai thanglai pang mano. Haini bagwi police prosason bo omoni dakti dakti action nathung, obono chwng koio. Sir, nwng tam sana muchung je BJP, IPFT, Tipra Motha tabuk alliance wngmani bisingtwi, jot sorkar wngwi tongmani bisingtwi, tabuk omo hai patimung rok kwrwng kwrwng thaio wngmani yagulo tini Tulasikor hatio tini mo hai kotor patimung no twiwi nwng tam sanani muchung? Omo to kaisa lachima singsano. Chwng to tabuk agi se chwng hoitoba chwng alada alada babe thangnai Bidhan Sabha chongmari o chwng batai laikha, ADC batai laikha. Tabuk to chwng thansa wng laikha, chini montri bo tongo. O area ni chini montri. O jaga o tini abo hai khe tini je borok as a sorkarni tei sorik dolni uporo abo hai khe khaimani abo kintu belai lachima singsano. Abo uansuknani banta alga chini jara opposition tongnairok omono twi tam wngnaiba abono ekta sujug rimani kwlai abo. Abo taching khnama hai abo hai sujug rinani bagwino a je birodhi dol chini tongnai aro aborokno ekta sujuk khe rinani, a dolni theke ekta sorojontroni oro bahai nugwi tongo chwng. Tini abo kwrwngjak hinwi chwng khwnao, kwbangma borokno aboni a dol kwchak dol khainairokni kwbang borokno tini o BJP ni logio tung utung utung khe phai tongo hinwi khwnao. Omo chwng abono ma sao, abo hai khe jodi chwng buini wngkha o chukli o kwlai laikha hwnkhe chwng bai chwng oro sorkaro tongnairok obo bodnam sara kunu wnglak. Haini bagwino omo hai jaga thanani kok ya chwng oro, jehetu ta thansa wnglaikha, thansa kheno samung ma khlainai, jekunu samung chwng aboni bagwino tong kwchang khai tonglainani. Kunu bejal wngkhai chwng ma salainai, dol ma achuklainai, somosya somadhan ma khlainai, abo se lama. Omo hai khe party office bokhogwi obo somadhanni lama ya. Tini haini bagwino ma sao, omoni kaisa suraha ma wnglainai, wngya khe kintu obo hamglak, kok khe abo se. Hambai.